أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله قبل كل حال، والحمد لله بعد كل حال، والحمد لله على كل حال. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم. اللهم صل على سيدنا محمد، طب القلوب دوائها، وعافية الأبدان شفائها، نور الأبصار ضيائها، قوت الأرواح غذائها، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، ali dimmaa, ali dookoo, ali la taalibendiŋo, Papa Jaabi Ibunu Seeki Muhammad Lamin Almaarufu Bilaŋ Halima, Ummi Haj Asadu Kaba, رضي الله عنه وجعل الله مثواه وسائر المسلمين والمسلمات في جنة الفردوس بجاه سيد الوجود وسيد السادات محمد صلى الله عليه وسلم. Wo tambiriŋ koolaa, m be kontindiroo aniŋ jayiroo m be a sindi la Seekina, Amiirina, Ustaajina, wa Abiina, wa Awni, Seeki Alhaji Ibnu Atalayi Jaabi, Ibnu Seeki Alwaliyullahi Alkaamil, Seeki Ahmad Bakayi, Ibnu Seeki Kutubu Diini, Ibnu Seeki Alwaliyullahi Kaamil, Seeki Muhammad Taslimiyu, Ibnu Seeki Suyuuki Alwaliyullahi Kaamil, Seeki Ustaajil Kabiiru, Karamba Salim Attubawiyu, Ibnu Seeki Muhammad Fatuma, Ibnu Seeki Ture Fode, رضي الله عنه وجعل الله مثواه في جنة الفردوس بجاه سيد الوجود محمد صلى الله عليه وسلم. آمين، آمين، آمين. Wo tambiriŋ koolaa, m be kontondiroo sindi la n karamoolu ma, n na seekoo Alhaji Bakayi Jaabi, aniŋ n kotoobaa Alhaji Bambo Jaabi, aniŋ n kotoobaa Alhaji Sankumba Jaabi, aniŋ n kotoobaa Alhaji Sariyaŋ Jaabi, aniŋ n kotoobaa Alhaji Abubakar Dembo Jaabi, aniŋ n kotoobaa Alhaji Majidu Jaabi, aniŋ n kotoobaa Alhaji Nfaba Jaabi, aniŋ n kotoobaa Alhaji Jibairu Jaabi, aniŋ doomaa toomaalu bee, m bee be i kontoŋ na, aniŋ n barimbaalu, Alhaji Babandin Jawne, aniŋ barimbaa toomaalu bee, aniŋ n baadiŋbaalu, n na jalibaalu, Mamadindin Kuyaate, aniŋ n na toomaalu bee, aniŋ n baarimusoo Haja Jamaduwa Kuyaate, m be a kontoŋ na, aniŋ n na baalu, Haja Nan Sajo, Haja Sajo Biyayi, aniŋ Haja Ɲaano Ture, m be i bee kontoŋ na, aniŋ n na toomaalu bee, m be i bee kontoŋ na. Wo tambiriŋ koolaa, aniŋ n baarimusoo Haja Ayo Jaabi, aniŋ Haja Jakumba Jaabi, aniŋ n baarimusoo baa bee, aniŋ Haja Farimata Dindi, Farimata Jankeŋo Jaabi, m be a kontoŋ na, aniŋ n baarimusoo toomaalu bee, m be i bee kontoŋ na, aniŋ Haja Kadijatu Jaabi, Jaarume Kuta, Jaarume Koto, m be a kontoŋ na, aniŋ Haja Jakoŋ Jaabi, Jaarume Kuta, m be a kontoŋ na, aniŋ n baarimusoo toomaalu bee, muŋ be daa wo daa, Daha Jaabi ɲolu, m be i bee kontoŋ na, n ŋa muŋ too fo, n maŋ muŋ too fo, m be a bee kontoŋ na. Feŋ feŋ niŋ i be a sunkoo loŋ, na tano, m be a bee kontoŋ na. Wo tambiriŋ koolaa, kontondiroo, m be a sindi la aniŋ n baarimusoo Haja Majanko, Haja Jakoŋ Jaabi, Serekunda, m be a kontoŋ na, Majaŋ Ba Jaabi, n taata Majaŋ Ba Jaabi, m be a kontoŋ na. Aniŋ n baarimusoo toomaalu bee, m be i bee kontoŋ na. Wo tambiriŋ koolaa, m be Karamba bee kontoŋ na, m be Jaka bee kontoŋ na, m be Mandiŋ bee kontoŋ na. Tuuba taa kuwolu be a la. N be baadiŋ bee kontoŋ na. Birimaka Kolibantaŋ, fo Kanjalo, fo Taslima, n be bee kontoŋ na. Fo Marisaasu ɲoolu, n be bee kontoŋ na. Fo Burufutu ɲoolu, n be bee kontoŋ na. Fo Kaasa Kawuru ɲoolu, n be bee kontoŋ na. Jaara Sutukuŋ, n be bee kontoŋ na. Ɲandanke ɲoolu, n be bee kontoŋ na. Aniŋ Karamankoo be daa wo daa, baadiŋ be daa wo daa, teemanto ɲoolu, n be bee kontoŋ na. Ka taa Koldaa ɲoolu, Bafode Haydara, n be a kontoŋ na, aniŋ baadiŋ toomaalu bee. Alhamdulillahi rabbil alamina. Baadiŋ bee futata Tuuba, i be duwaa ɲimmaa muŋ ke la, Alamaa jabila niŋ bee ma, i ɲimmaa futata kayiroo kono, ka i bee kiliŋ kiliŋ saaki i la buŋo kono kayiroo kono. Karamobaa faŋ horona barkoo to, aniŋ Jaaka horona barkoo to, aniŋ wolu bee be bulariŋ jee, i bee kiliŋ kiliŋ honi barkoo to, aniŋ a baadiŋ ɲimmaalu, aniŋ a kanitoo ɲimmaalu, aniŋ a talibe ɲimmaalu, bee kiliŋ kiliŋ honi barkoo to. N be horomoo danna, alhamdulillahi rabbil alamina. Wo tambiriŋ koolaa, n na seekoo Faransi jaŋ, Alhaji Mustapha Jaabi, n be a kontoŋ na, aniŋ a doko baalu, Alhaji Kalifa Jaabi, aniŋ a doko baalu, Alhaji Jiide Jaabi, aniŋ a doko baalu, Alhaji Bafode Jaabi, aniŋ a doko baalu, Alhaji Bunali Jaabi, aniŋ a doko baalu, Alhaji Bukari Jaabi, aniŋ a doko baalu bee, n be bee kontoŋ na. Alhaji Sidi Mariama Jaabi, aniŋ Taa Sidi Fantandiŋ Jaabi ɲoolu, n be bee kontoŋ na. Alhaji Idrissa Jaabi ɲoolu, Alhaji Muhammadu Boroboro ɲoolu, n be bee kontoŋ na. Alhamdulillahi rabbil alamina. Aniŋ fanaŋ kundiŋ dokoolu, aniŋ Alhaji Mahamadu Maaɲo, n be a kontoŋ na. N be bee kontoŋ na, aniŋ doomaalu, Musa Moro Jaabi ɲoolu, Karama Almaami Kunda Jaabi ɲoolu, Karamba Salimu ɲoolu, Kajali ɲoolu, n be bee kontoŋ na. Aniŋ dokotoomaalu bee, aniŋ kanintolu bee, aniŋ dimbaalu bee, aniŋ baadiŋolu bee, aniŋ mamariŋolu, n be bee kontoŋ na. N baarimusolu fanaŋ, n be kontoŋ na. Haja Jomba Jaabi, Haja Fay Jaabi, Tida Jaabi Spain, n be a kontoŋ na. N be baadiŋ bee kontoŋ na. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wo tambiriŋ koolaa, Université dinkoolu, n be kontoŋ na. Aniŋ alhamdulillahi rabbil alamina. Abasi Jaabi, aniŋ a nomuɲoo baalu, aniŋ a doko baalu, aniŋ a dimbaalu, aniŋ a talibe baalu, n be bee kontoŋ na. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wo koolaa, kuwo tiyolu, n be wolu fanaŋ kontoŋ na. Wa ataynahu min kulli shay'in sababa, fatba'a sababa. Kuu wo kuu ŋa a niŋ sababoo dii a la. Meŋ keta Abasi Jaabi ti, aniŋ a dokoo Moro Sanu, aniŋ barindimmaa Abdulsalami Jaabi, n be a kontoŋ na, aniŋ sababoo naaniŋ jaŋ. Suleymani Jaabi Kaferi, n be i kontoŋ na, n be i kontoŋ na i la fundumaayaa la, n be i kontoŋ na i la tawadu'oo la, n be i kontoŋ na i la jaabiri ɲimmaa la, n be i kontoŋ na i la fammajiyo la, n be i kontoŋ na i la baadiyaa cokoo la. Alhamdulillahi rabbil alamina. N seewaata i la baake, aniŋ baadiŋ toomaa bee, n be bee kontoŋ na. Mansoo faŋo la daaloo, i ye wo le muta. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Abrahama ibn Adham. Abrahama ibn Adham, a ye ɲiŋ banke. A ko ɲiŋ aayoo, a maŋ a je Alkuraanoo kono, baadiyaa karoo la, muŋ diyaata ka aayoo ɲiŋ sii. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala tafarraqu. A ko a maŋ a je Alkuraanoo kono. Muŋ aayoo diyaata baadiyaa karoo la, muŋ aayoo ɲiŋ sii. Baadiŋo bee si deŋ a la, moo te a fo la moo ye bo ɲaato. Moo te a fo la moo ye ɲori. Wo juloo, i ye wo le muta. I ye aayoo ɲiŋ moyi baake. Aayoo ɲiŋ, i ye a moyi baake, n dookee. N seewaata baake. Niŋ i ye a je bii, sababoolu kuwo koolaa, ɲiŋ kuwo faafatata bii, mansoo deemaaroo to. N be ɲaa be i la le. N be ɲaa be i la le. N be ɲaa be i la le. I ye muŋ ke jee, n be ɲaa be a la le. Kuu wo kuu niŋ a naata, fo moo dantaŋ ne ye a muta, a ye taa ɲaato. Bii ɲiŋ ne be keriŋ, n fele n be ɲoo moyi, Tuubaa taa a maŋ nukuŋ moo ma. Bii a le be daamiŋ, ɲiŋ kuwolu be keriŋ dulaa baa to. I be Facebook, i be kii la naŋ, i be kii la naŋ, moo bee ɲaa be i la. Duniyaa niŋ kuwo sanseeta, fo ali fanaŋ ye sansee. Muŋ diyaamuta jambaŋ, muŋ maŋ diyaamu jambaŋ, bee be a ke kaŋ ne. Bee be a ke kaŋ ne, n seewaata baake. Alhamdulillahi, i ye a kata. I niŋ Abasi, Moro Sanu, Abdulsalam, aniŋ baadiŋ toomaalu, i ye a kata. Muŋ bee ka diyaamu jaŋ. Parce que niŋ a ye a biti a la, diyaamoolu be ke kaŋ. Niŋ a je ali fanaŋ moolu tentu la, diyaamoolu be ke kaŋ. N seewaata baake. N seewaata baake. N taata n barindiŋ fanaŋ too moyi, i be a fo la, alhamdulillahi rabbil alamina, Abdou Wahabu Jaata. N baarimusoo dimmaa Tida, ŋa wo fanaŋ too moyi, i be a fo la, alhamdulillah, wo fanaŋ ye n seewaa. Wo fanaŋ ye n seewaa. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɲiŋ aayoo, n bee si a muta, ŋa n deŋ juloo ɲiŋ na. Ahaa. Ibrahim ibn Adham, wo le ye ɲiŋ bankee de. A ko a maŋ a je Alkuraanoo kono, muŋ baadiyaa karoo la, muŋ aayoo diyaata ka aayoo ɲiŋ sii. Niŋ ali ye deŋ a la, a ko moo te joloŋ na. A ko baadiyaa kuu wo kuu niŋ a naata, i maarii si miira aayoo ɲiŋ na. I ye bula, niŋ i bulata aayoo ɲiŋ na doroŋ, ali baadiyaa bi taa la le. Sulemana ye ɲiŋ aayoo, i ye wo le moyi, i bulata a kono. I ye a muta i bulu fuloo kaŋ, i ye a muta i bulu fuloo keŋ, i bi taa kaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamina, muŋ ye a fo kuŋ, muŋ maŋ a fo kuŋ, i be a bee tentu la, tenturoo duŋ betaata de, tenturoo, hani. Fo ŋa saayaa kanda doroŋ, salaatoo baŋ, biniiboo baŋ, duniyaa kuu wo kuu mu tenturoo le ti. Tenturoo le maŋ koyi hadamadiŋ ye, muŋ ye a fo, muŋ maŋ a fo, hani, hani. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mansoo faŋ a tentu, a faŋ tentu, alhamdulillahi rabbil alamina. A maŋ ɲiŋ fo daafeŋ ye a fo. A maŋ a fo rasul kuli, hani. Alhamdulillahi rabbil alamina, a faŋ ne ye ɲiŋ fo a faŋ ye. N karamoo baalu, n kotoo baalu, i ye a bankee n ye teŋ ne. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wo tambiriŋ koolaa, kumoo koleyaata. N karamoolu, i si hekatu. N kotoolu, i si hekatu. N baarimusoolu, i si hekatu. N dokobaalu, n dimbaalu, kumoo koleyaata. Bari ŋa muŋ fo doroŋ, Seex Mutawalli Sarawi, a ye wo le bankee. Wa in ajabta kalam fa sumtu. Wa in ajabta sumtu fa takallamu. Mutawalli Sarawi, a ye wo le bankee. A ko niŋ kumoo ye kawakuyaa, a ko i dee. I dee tuk. Bari niŋ dewo fanaŋ meeta, niŋ dewo ye i kawakuyaa, fa takallamu, kuma. Niŋ kumoo ye i kawakuyaa, wa in ajabta kalam fa sumtu. Wa in ajabta sumtu fa takallamu. Niŋ kumoo ye i kawakuyaa, a ko i dee. Niŋ dewo duŋ ye i kawakuyaa, fa takallamu, a ko kuma. Wo le ke n bula ɲiŋ na. Ɲonte kumoo koleyaata. Alhamdulillahi rabbil alamina. Moyirilaalu, wolu le ka fahamoo ke kumalaa ti. Muhammad Ali Sabuni, Safa tafasir tiyo, a ye wo le bankee. A ko, fa kam min sukutin afham min mutakallimi. Fa kam min sukutin afham min mutakallimi. A ko deelaa siyaata, wo le fahamuriŋ kumalaa ti. Deelaa siyaata, wo le ka fahamu i tembe kumakaŋ. A maŋ ke bee si a fo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wo la saayiŋ kaŋo loŋ doroŋ. Alhamdulillahi rabbil alamina, n be seewaariŋ. Wo tambiriŋ koolaa, kontondiroo, aniŋ jayiroo, aniŋ buuɲaaroo, aniŋ tenturoo, n be a sindi la n na seekoo ma, n kotoomaa ma, n karamoo ma, Alhaji Salimu, Alhaji Karamba Salimu Jaabi, Amerika, aniŋ n baarimusu baa, Haja Yalisa Jaabi, aniŋ n baarindiŋolu bi jee, Lallaɲoolu, aniŋ n baarimusoolu bi jee, Jawon Kunda, n be i bee kontoŋ na. Alhamdulillahi rabbil alamina. Taa Karamba Jaabi, ŋa i la bankewo moyi, ŋa i la jaabiroolu moyi. Alhamdulillahi, n seewaata i la. Londoo fanaŋ nafaa mu ɲiŋ ne ti, n seewaata i la. Duniyaa ŋa a fo ɲaamiŋ, fo ka ɲoo tentu. Duniyaa fo ka ɲoo tentu doroŋ. I faŋolu fo ka ɲoo tentu. La in shakartum la azidannakum. Haa, niŋ ali ye n jansa, n si ali jindindi. I ka ɲiŋ aayoo, a be daafeŋolu le ma doroŋ. I ye a fo Ala ma, i maŋ a fo a ma, Mansoo Mansa be a noo to le doroŋ. A be a noo to le doroŋ. Ka a yitandi hadamadiŋo ɲanta ɲoo tentu la le. Alhamdulillahi, n seewaata i la baake. Kaabiiloo kuwo, i dokoolu la kuwo, i diŋolu la kuwo, alhamdulillahi, wo be miira la suuto niŋ tiliŋ. Ŋa i la bankewolu moyi, n seewaata. I ko, n si a kata, nte papu, nte kundiŋ, n be n taalu fo kaŋ, bari kumoo niŋ i be a fo kana jamaayaa. Hani Alkuraanoo fo, ya ayyuhan nasu, ya ayyuha alladhina amanu, wolu le bi jee doroŋ. Listinaawo, a be aayoo la toujours. Kana moo bee la kumakaŋ ke, i la kumakaŋ kiliŋ ti, a maŋ koyi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi, n seewaata i la, ŋa i la bankewo moyi. I ko niŋ n si a kata, niŋ n be kisatoolu naati la, Israayiloolu la kumakaŋolu, aniŋ hadiisoolu ma ye dambendiyaa, n si n hakilitu jee to, i la ɲiŋ diyaata n ye baake. Nte ke soŋ, a ke diyaa n ye le. Wallahi wala fakiraŋ. Wallahi wala fakiraŋ. A ke diyaa n ye faŋ foto wo ti. Ke soŋ hadamadiŋo ma. Wallahi, a ke diyaa n ye le. Inna Allaha alimun bi zati suduri. Doo bi jee, innahu alimun bi zati suduri. Haa, inna Allaha alimun bi zati suduri. Innahu alimun bi zati suduri. A fula le naata. Sisi duŋ ke sondomoo, Mansoo ye a loŋ. Kana kumoo fo miŋ te sondomoo kono. A maŋ diyaa Ala ye. A maŋ diyaa Ala ye. Hani. A maŋ diyaa Ala ye. Imaamuna Safai, a ko ɲiŋ aayoo la tunna. Feŋ feŋ niŋ a be fundoo kono, a ka a bee fo. Parce que Ala ɲaa be a la le. Innahu alimun bi zati suduri. Inna Allaha alimun bi zati suduri. A ko ɲiŋ aayoo la tunna, feŋ feŋ niŋ a be fundoo kono, a ka a bee naati. Parce que Ala, a be jee le fo a banta, woto i koyi, waati n maŋ famuta noo, n seewaata i la. I taata bankee fanaŋ, Seex Mutawalli Sarawi, wo la kuwo diyaata n ye baake. I ko i naa noo muta le, fo a ye ali karandi. Haa, alhamdulillahi, wo keta nte la kaabiiloo moo ti. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ko ŋa muŋ fo doroŋ, n ko lonnaa, Nte maŋ lonnaa loŋ, bari moolu ko lonnaa mu n ti. Moolu fanaŋ, niŋ wo la kitaaboo be nte bulu, moolu ye wo too fo, a ka n seewaa le. I ko n si feere ke, Alkisi Lambiyaa, ŋa a ɲiniŋ, a be n bulu le. N ko n be wo koyi la i ma, n seewaata. Alkisi Lambiyaa juzu luuloo, a be n bulu le. A la tafsiiroo, kafaa 16, wo te n bulu, bari ŋa wo jenjeŋ de, bari n maŋ a saŋ foloo. Bari ŋa a je le. A la kitaaboo kalite wo kalite, wo be n bulu, bii kononto. Sayi fo kononto, wo be n bulu. A la Fataawi, juzuŋ fuloo, ŋa wo soto ɲinaŋ, sanji 18. Wo be n bulu jaŋ. I la ɲiŋ sewo baake. A la Fataawi, a la jaabiroolu, juzuŋ fula loŋ. Kuu wo kuu niŋ i ye a ɲininkaa, a bee naata jee. A la jaabiri kitaaboo ɲaa, Al Fataawi, juzuŋ fula. Ŋa wo juubee le, ŋa a baŋ siiɲaa fula. Fo a tara n maŋ a noo de. I la ɲiŋ sewo baake, Alhaji Salim Jaabi. N seewaata baake. Ɲiŋ ne mu a ɲaa ti. Parce que n na kuwo le ye dewuŋ, kaabiloo kuwo le ye dewuŋ, duniyaalu ka ɲiŋ moyi. Wo le ye dewuŋ, walla a ɲanta le dandarilaa fanaŋ, nte Papa Kundiŋo. Parce que hani a keta harafu kiliŋ, harafu fula, walla daa 5 ans, n ke wo ke karantaa baa to jaŋ ne. Nte maŋ ke kawandilaa ti, ŋa wo fo le. Inni wa lastu bi wa'izin. Nte maŋ ke kawandilaa ti, walla daa n ke wo loŋ 5 ans. Kawandoo londoo n lafita a la, bari n maŋ a soto de. Karaŋo maŋ diyaa, nahawu ti jee, tasrifu ti jee. Ke durukotoo loŋ doroŋ, bawo ɲiŋ naata wo le la. Bee te a fo la i ye muŋ fo a ye sahaa. Hani, bari i la kumakaŋo a ye n seewaa. Wo ye a tinna n ko n batu, niŋ moo ye ali kanu, ali la kuwo be a dewundiŋ, n duŋ te ɲoo kaŋ. Dewuŋ be a bala, i si a fo, a maarii si a fahaamu. A maarii si a fahaamu, a niyo si firiŋ domandiŋ, a daa tooɲaa loŋ. I naŋ naa fo n ko n be a fo la, n maŋ a fo. Hani i la ɲiŋ beteyaata baake. Hamadu n ka a peku peku, nte Papa ka diyaa n ɲe le. Haa. N seewaata baake. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ŋa a fo le nuŋ, n ko lonnaalu ɲiŋ na ki le. Sehu Mawridi a la kitaaboo to, a ko, arrajulu arba'atu, a ko hadamadiŋo mu naani le ti. Arrajulu yadri, wa yadri annahu yadri, fa zalika alimun fas'aluhu. Moo doo bi jee a ye a loŋ. A ye a loŋ ka a fo a faŋ ye ka a fo a ye a loŋ. Ali a ɲininkaa. Lonnaa la, ali a ɲininkaa. Ŋa wo fo jaŋ ne ko wo mu ite le ti. Katankotoo baalu, ali bee mu wolu le ti. Muŋ kumata, muŋ maŋ kuma, parce que bee te kuma noo la. Feŋ feŋ niŋ a be jaŋ, a be dimiyaa so daa wo daa, a be fahaamuriŋ ne. Nte faŋo laariŋ wo la le tu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Arrajulu arba'atu. Wa rajulu yadri. A ko arrajulu arba'atu. Hadamadiŋo mu naani le ti. Rajulu yadri, wa yadri annahu yadri, fa zalika alimun fas'aluhu. N ko wo mu ite le ti. Aniŋ kotoo baalu bee, ali bee mu wolu ti. Wa rajulu yadri, wa la yadri annahu yadri, fa zalika unasun farfudu. Fa zalika unasun fantabihu. Haa. Wa rajulu yadri, wa la yadri annahu yadri, fa zalika unasun fantabihu. A ko moo doo bi jee, a ye a loŋ. Moo doo bi jee, a ye a loŋ. A maŋ a loŋ ka a fo ko ka a fo a ye a loŋ. Wo mu hadamadiŋo, a ko a be ɲinariŋ ne, ali a peku peku. Unasun. Hadamadiŋo mu ɲiŋ ne ti. Fantabihu, ali a kuni. Haa. Fula. Sabanjaŋo, wa rajulu yadri, wa la yadri, wa rajulu la yadri, wa yadri annahu la yadri, fa zalika murtasidun farsuduhu. N ko nte Papa Kundiŋ, nte mu wo le ti. Wa rajulu, moo doo bi, yadri, a ye a loŋ. Wa rajulu, moo doo bi, la yadri, a maŋ a loŋ. Wa yadri, a ye a loŋ fanaŋ, annahu, ko ate, la yadri, a maŋ a loŋ. Fa zalika murtasidun farsuduhu. Kanda ɲininaa muta, ali a kandandi. N ko nte Papa mu wo le ti. Wa rajulu yadri, wa rajulu la yadri, wa yadri annahu la yadri, fa zalika murtasidun farsuduhu. N ko nte mu wo le ti. Wa rajulu, moo doo bi jee, la yadri, wa la yadri annahu, wa rajulu la yadri, wa yadri annahu la yadri. Rajulu la yadri, wa la yadri annahu la yadri, fa zalika jahilun farfuduhu. Haa. N ko a naati teŋ ne, n ŋa wo fo jaŋ ne. N ko moo doo bi jee, a maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ ka a fo fanaŋ ka a fo a maŋ a loŋ. Wo mu jaahiloo ti, ali bori a ma. Ali bori a ma. Alhamdulillahi rabbil alamina. Waati niŋ m be ɲininkaa la, n seewaata baake i la ɲiŋ na. Sehu Mutawalli Sarawi, a la kitaaboo kalitewo be m bulu, ŋa a fo ɲaamiŋ a siyaata. Wo taata ke nte la kaabiloo moo ti, fo n kotoo maa, fo n ustaajoo, fo wo ye ite karandi, n seewaata baake. A la kitaaboo doo be m bulu, a naati jee, Sehu Mutawalli Sarawi, i ko a ye bima adraktal ilma, i londoo soto ɲaadii? A ko a ye londoo soto bi sidiki abi, a faa terimaa le la. A ko ate faa mu lonnaa ti, a terimaa ɲiŋ fanaŋ mu lonnaa le ti. Luŋ wo luŋ, a faamaa terimaa ɲiŋ ka naa a faamaayaa, samandaa wo samandaa, a ka naa a faa kontoŋ. Niŋ a naata a si a tara siiriŋ, ate be siiriŋ a baabaa daa la. A si a fo a ye ko, Sarawi, i ye i la kitaaboo noo le baŋ? A be a teerimaa ɲiŋ. A si a fo haa, ŋa a nuŋ, a si a fo. Niŋ a ye a fo a ye banda, a ko dirhamoo, a ka wo le jara, dirhamoo. A ko dirhamoo, a la kitaaboo to. A maŋ moo kasitoo to de. A be safeeriŋ ne. A ko dirhamoo, ko a si a dii a la. A ko soomoo fanaŋ niŋ a naata kotenke. A ka naa wo naa, niŋ a naata le, fo a ye a ɲininkaa a la wo le daa la. A ko wo jikoo saabu la, janniŋ a ye naa a ka a kata. Korikoo saabu la, janniŋ a ka naa, a si a kata fo a si a la wo le daa noo. Niŋ a ye a noo doroŋ, a kodoo dii a la. A ko sabu kullu shay'in lahu sababun. A ko a londoo sababoo keta wo le ti, kodoo aniŋ neeneroo. A ye kafuɲoo kende baa soto a baabaa ɲiŋ. Haa, a ko a seewoota wo la baake, a la kitaaboo to a naata jee le. A maŋ tara a la kasitoo to de. Parce que al-ilmu, wa man hafiza shay'an farra, wa man kataba qarra. Wa man kataba qarra. Moo wo moo ye feŋ tanka, i ka wo doo tanka a kata le. I maŋ kumakaŋo faamu, jamaa kaŋ tamma jaŋ. Haa. Wa man hafiza shay'an farra, wa man kataba qarra. Haa. Moo ye muŋ safee a ka sabati le, wo be kata. Hani, alhamdulillahi rabbil alamina. N seewoota baake. A la kitaaboolu be m bulu jaŋ ne, ŋa doo juubee jee. A la kisa lambeeyaa fanaŋ be m bulu jaŋ ne. Alhamdulillahi. I kisa lambeeyaa fanaŋ, i ye muŋ fanaŋ banke, i la ɲiŋ fanaŋ diyaata n ye baake, n si a moyi, nte niŋ dookuwo aniŋ dimbaalu, aniŋ mamarimbaalu, n si a moyi. A kisa lambeeyaa be m bulu jaŋ, wo fanaŋ beteyaata baata le. Ŋa i la banke doolu faŋ moyi wolu, Alhaji Ibrahima kuuɲaa to, ŋa a bee je a kono. N karammoo maa, n na seekoo, n kotoo maa, Alhaji Sorbadini Jaabi, Ibunu Seeki, Aliwaliyulayi Jaabi, Alhaji Banfa Jaabi Dimmaalo, Umar Ba Dimmaalo, niŋ n kotoo maa, n karammoo, n na seekoo, Alhaji Bun Ali Jaabi, niŋ wolu taata kontoŋ, a be jaŋ ne bii faŋ. Niŋ wolu taata kontoŋ, a meeta, aniŋ n kotoo maa Alhaji Bukari Jaabi, aniŋ n doomaa Karamba Salima, ko meerinbaa, n taata kontoŋ jaŋ, n niŋ a be kaccaa la. A ye kisa lambeeyaa ɲiŋ tooɲaa ti bankoo kono, a kitaabu sahaariŋ baa, tafsiiroo faŋ niŋ i ko i ye a faamu, a ko i si a juubee. Ŋa a saŋ. I ka a fo a ye kisa.